Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde di psa de, dan ini a birti fu Livorno winti wai nanga Indira Gandhi pasi, wan tranga winti naki wantu oso fu dya go miti mi no sabi pe. Te nanga san un sabi, dan ini a tori disi no wan sma no kisi mankeri. A ambasadoro fu Brasyonkondre, masra Rafael Asaredo, hori san wi e kari wan lezing, wan pristeri, abra a stinga di Sranan nanga Brasyon e stinga nanga makandra. Masra Asaredo pristeri tu fa Brasyon e wroko nanga en dorosei afersi tori. A pristeri disi ben feni presi na ini a bigi konferensi kamra fu a ministeria fu dorosei afersi. Ala disi a tapu 11 fu september di don na wi baka. Ini a munde kon, dan den sa bigin fu seti OS Totnes, dati na wan lagi skoro a Koroni, kon. Disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki baka di a waka lontu makandra nanga a direktoro fu a skoro disi, Misi Davis Blackson. Misi Davis Blackson langa wan papira brifi skrifi gi presidenti nanga a dwengi aksi fu seti a skoro kon nanga du ala sani san de fanowdu fu du so. A fisiti fu a skoro disi ben de wan pisi fu a fisiti di presidenti Chandrikapersad Santokhi fisiti Koroni ini a weekend di don na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.